Sebelumnya jangan lupa support channel ini dengan cara like, share, and subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, selamat datang kembali di channel Macam Khasiat. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi sebuah informasi mengenai bahan alami yang baik dan bagus untuk penyembuhan batuk berdahak yang tidak berkesudahan. Namun sebelum lebih jauh, saya ingatkan kembali, jangan lupa subscribe dan klik juga loncengnya. Mari dukung channel kesehatan ini agar bisa memberikan informasi menarik lainnya. Bagi Anda yang mengalami batuk tapi tidak berkesudahan, sudah meminum berbagai macam obat tapi tidak kunjung sembuh juga, Anda perlu mencoba herbal alami yang akan saya praktekkan pada kesempatan kali ini. Ini adalah daun patikan kebo. Daun patikan kebo sendiri biasanya tumbuh di halaman rumah. Tumbuhan herbal yang satu ini seringkali dibasmi karena dianggap sebagai gulma yang mengganggu di tanaman ataupun juga untuk depan rumah. Nah, tahukah Anda manfaat dari daun patikan kebo ini sangat baik dan manjur untuk penyembuhan batuk yang di malam hari juga disertai dengan bunyi ngik. Nah, Anda siapkan 4 sampai 5 buah daun patikan kebo. Jangan lupa untuk dicuci terlebih dahulu. Lalu siapkan air sebanyak 2 gelas. Ini cukup kita hancurkan seperti ini ya. Setelah sudah, ini kita rebus sampai airnya tersisa menjadi 1 gelas saja. Setelah airnya tersisa kira-kira menjadi 1 gelas, lalu matikan dan diamkan hingga agak dingin. Setelah itu Anda saring ke dalam gelas. Nah, herbal ini sudah siap untuk dikonsumsi. Anda bisa menambahkan madu ataupun juga gula batu sebagai bahan pemanis. Kapan waktu terbaik untuk mengkonsumsi herbal ini? Yaitu setengah jam sebelum Anda tidur. Rutinkan minum ini 1 kali setiap hari. Insya Allah dalam waktu 3 hari Anda insya Allah sudah sembuh dari batuk berdahak yang disertai dengan bunyi ngik pada malam hari. Bagaimana teman-teman? Cukup mudah bukan? Silahkan Anda coba di rumah. Baik teman-teman, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat dan juga menambah wawasan baru bagi Anda. Jangan lupa tonton juga video lainnya di channel Macam Khasiat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.